Nunca pensé en mi vida que iba a estar muerto. Me corrí a la paja en un festival como este. Hoy día abrí el closet para ver porno. ¡Sas! Lamentablemente esto nos da risa, da pena. Yo hago una pausa después de este chiste, a mí me costó entenderlo, pero bueno. ¿Cómo? Aquí está. El toque de queda, güey. Culo. Faf, completo. Voy a meter la presa. Y me dijo que rico huele tu pelo. Pero si ahorita eso no es ninguna ofensa. Es que él es enano. Enano. Chiste. Agarró al haitiano y lo tiró al agua. Mano.